Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka, ni kidavaki tiko kina na aua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E dina. Qo nomuni itokani Mike Radua. E qo tale ga o Demisi Kakaya. O raica tiko na yakavi nikua keirau le rua ga na veitacini. Io. Keirau na tovolea me keirau na vakadredrei kemuni yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Na aua oqo me laki yacova na 7 na kaloko. Vei o Samu Turaga Tani. O Samu na qiri mai o koya na mataka, tukuna o koya ni na sega ni lako tiko mai baleta ni yadra bera, sa vaqo boy. Veisau na draki, vaka me veisau tale ga me nomu bera, sa vaqo. De lakolako, o koya tale ga na kaukaua ni vakaitavi mai rara na siga. Siga Vakaraubuka, e? Io. Au qai lai sarava tu na qito na Hurricanes vata kei na timi ni Drua. Keirau, ko na rua na tikiti e soli vei au ya. Au keirau sa qai vakasama cake, vakasama sobu, o cei mada me keirau gole vata. Au sa qai vakasamataka e dodonu me keirau gole vata dua na gone yalewa. O cei qai makutu? A dua ga na gone yalewa ga au qai qirita, keirau qai a dua na tikiti ya. Kena ibalebale, na naba ni talevoni qori e sota tu ga kina tagane se yalewa kece? Sega, na naba era tu ga o ira na friends. Io, okay. Au mani tabaka ga dua na naba ya, dua na gone yalewa, sa mani tukuna o koya, io, veli sara qito tiko ga, warai ga na tikiti. Au vaqo vei koya, waraki au ga e gaunisala. Au sa na gole cici ga yani qo, pick-taki iko. Daru gole sara lai sara. Bausi tikiti, bausi tikiti o iko. Bausi, me cava, me, io, okay, bausi tiko na tikiti, me, right, right, via lako. Sa mani na batabata ni cagi, vata kei na draki e sotavi tu mai Laucala, ira na vaka jacket. Na saga me ra maroroi ira. Kedaru vest. Kedaru sa vakatakatai kedaru sara tu ga ko dabe tu. Oro, oro. Au sa tu i kau sa vakasamataka au qai sega ni sarava na qito qori. Oi, a cava ko o tiko i kau sa vakau, au sega mada niu sarava, se u lai mu sarava na talevoni se TV. Au sega mada ni yaco ni rara. Na cava na vuna o sega ni sarava kina na Hurricanes? Shock sara ga na yagoqu. Sega ni rawa sara niu sarava. Oti ga ratou na marama, au sa sega ni sarava. Qai vinaka vei au meu qai mai rogoca ga na italanoa. Baleta au sa raica tu na matatimi ni Hurricanes, au sa raica tu na noda matatimi, sa vaqo, qo e dua na sota qo. Vinaka cake vei au meu qai rogo talanoa. Ia, sa oti ya na qito vata kei na timi ni Hurricanes ena macawa sa oti. Macawa qo na sota vata kei cei? Moana. Moana Pasifika, au kila na qito ya na vakayacori tale mai Lautoka. Donu. Sa vakanuinui vinaka tu vei iratou na boys ni ratou na raica lesu na cava eratou a malumalumu kina na qito vata kei Hurricanes. Eratou na vakavinavinakataka cake ena nodratou qito ena macawa qo. Siga Vakarauwai se Vakaraubuka na qito? Siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai mai na rara levu na Churchill Park mai Lautoka. Moana Pasifika vata kei na timi ni Swire Shipping Fijian Drua. Io. Vakavakarau tale yani na matai tale ga, dua tale ga na history, rawati ena siga Vakaraubuka sa oti. Me imatai ni gauna ni nona qito na timi ni Drua ena noda vanua me qai sold out na tikiti. Sega sara ga ni dua tale na tikiti e vo, na rara levu, na dabedabe va na grandstand, na idabedabe va na embankment, taucoko sara ga na tikiti, ka vakarautaki ena qito ena macawa sa oti. Sold out. History sara ga kina na timi ni Drua, na nona mai qito ena noda vanua me sold out na kena tikiti. Qiri mai o tavale daru Selala. A Fi, bula, o TV, au vaqo, au tu qo vei Father ina Saint John's Theological College. A vaqo mai o koya, oi, mo dua na spare ticket tu qori? Au vaqo, e sega. Meu volia, e sega, e sega sara vei au, au mada ga au sega ni lai sara qito. Se bera mai o koya, keimami qo wash tu qo i tautuba, sega tu ni mami tikiti. Tukuni vei keimami na ilavo me keimami sauma kina, sa sega ga, sa so vadua. Tukuni sa oti vakadua na tikiti. E sa tu i tautuba vei, va na matamata levu? Matamata levu, tukuna o koya keimami caqera tu qo, keimami oti i tuba, era vinakata mera lai voli tikiti e matamata. Io, e dua na ivakavuvuli vei keda i Viti, e? O keda dau vaka tu qo, meda dau qai lai voli tikiti sara ga e matamata na siga ga ni qito da qai curu i loma. Na qito ni Super Rugby sa lako tu na gauna qo, se bera na qito, sa dau tekivu volitaki tu na tikiti. Volia rawa na nomu tikiti. De na lakolako, vata kei tavale keirau qo, raica, lai duri tu i matamata, sa sega tu na tikiti, vata kei ira na lelevu. Ra sa saga me curu i loma, sa sold out, sa sega tale ni dua na tikiti e vo. Baleta na rara levu ni sara qito tu qo vei keda i Viti, e tu ga na iwiliwili ni lewe ni vanua e rawa ni curu kina. E sega ni rawa ni vakacurumi vakaveitalia na tamata me sivia na iwiliwili e rawa ni na vakacacana na vale ni sarasara. Right. Sa dau tu ga na iwiliwili ga ni lewe ni vanua ko tabaki kina na kena tikiti me da laki sara qito. Sa sold out ga ya. Tavale Selala, sa koya sara ga ya. Sa mai cava na qito ena siga Vakaraubuka, after function i vei, nomudrau liu gole? Au sa tukuna o koya, daru lai lose. Sa tukuna vei au gone yalewa keirau a lako vata me keirau lai lose, vaqo, raica. Na concourse ga e cake qo e caka kina na party. Na Drua after party. E tu tale ga kina na kava bar, tu tale ga kina na gunu. Daru sa lai vakacavacava ga kina, daru Sa vosa tu qo Setani. Daru sa lai vakacavacava ga kina, qai daru toso yani vaqo. Sa mani tukuna o koya e vinaka cake me rau, me keirau lai lose ga e nodratou. O, talevoni tu qori noqu naba. Mo lai veiqaravi tu. Sa mani keirau gole mai, keirau sa qai lai vica tu ga na beseni ni nodratou vale, ni maca ga ya, veve maca na 12. Alright. Au sa qai teki lesu tale tu mai vale. Au na vakabula tale tu ga vei ira, na vale vei keda na dau ni veitokoni, matatimi ni Drua, vei ira kece na wekada era gole yani, era lai sara qai sega wale ga ni o ira na wekada. So, o ira na luve i Viti era tu mai vanua tani, se o ira na nodra friend era tu qo i Viti. Ka ra cakava, era volia nodra tikiti, era so era na nodra lewe ni matavuvale. Ka qai caka, sendtaki mai na Viber naba na nodra, a cava na yacana ko ra ka loaloa ya? Barcode. Barcode. A qai sendtaki lesu mai, era sa qai kauta i rara. Vaka tu ya na bula ni veivukei ena noda Viti. Io, vinaka, na macawa oqo, au na baci kerekere tale vei taciqu na macawa oqo, kevaka e dua tale na spare ticket, tikiti ena baci solia wale tiko o koya na macawa oqo na qito vata kei Moana Pasifika. A, sega. Au qai kerea tale tu e rua tale na tikiti. Okay. Baleta o ka keirau a lako vata na siga Vakaraubuka, kerea koya, kerea ni keirau toso tale e Lautoka na macawa oqo. E cava, ke dua na ka na solia vei au, ke solia vei au dua na ka, io. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Au na vakabula tu ena yakavi nikua, keirau bau nanumi mai o Rupeni vata kei Sylvia e Manly, Northern Beaches. Keirau kerea tiko na sere ka tarava qori mai na Dredre Ga Mo Cegu me keirau qai bau nanumi tale ga kina na lewe ni koro mai Vacoko mai Naboro. Io. Sa dua na ka na neirau dau look forward, me keirau dau vakavakarau, me keirau dau sarava na nomudou program ena veisiga, na Dredre Ga Mo Cegu. Me qai, io. Bula vinaka tale ga Anasa Kumete kei Vasemaca Kumete, nikua drau sa cabeta bula tale mai kina na siga lagilagi ni nomudrau bula. 6 years old, drau vakarorogo vei ira era qase cake vei kemudrau. Na vakanuinui vinaka mai vei iratou na tavalemu e Raiwasa. Wekamudrau kece sara e ucu ni vanua Verata Tailevu. Io. Drau tubu cake tiko mo drau gone qaqa. Na vakanuinui vinaka mai vei Ta vata kei Na. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Male Luke, Eddie Sailosi, James, keitou sega ni dau calata qo mai na Namotu Island. Vakabula tu vei kemudou, vata tale kei na Masivou Kitchen Crew e Nakasi. Na vakabula tale tu ga e Pacific Harbour. Vei keirau na sema tu mai ni qo, vei keirau ga vakaveiwatini, o Ravua Mamadigi kei Eceli Tinai, a ratou sa vakabula tu mai. Sega ni vakagulevu tale ga kina o ratou mai Santa Rosa. Sevu Drodro, ei, sa Amerika, Amerika. Io, mai na vanua levu California, vakanuinui vinaka na vanua veitokani ena siga nikua. Ei, bula Reba. O kila? E mai na ta, mai Tamsworth, mai New South Wales. Na ni tolu tu ga kei na Tagimoci Aba, kei na Tevita Suka, Rova mai Taveuni, Qeleni. Eratou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka tale ga, na vakanuinui vinaka tu ena yakavi edai vei iratou na veitinani mai Waikete na Kelo, o tinai Nimi, o Nimi kei Sisilia i Port Lincoln. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tale ga Tau, keirau vakarorogo sara tu yani qo e Balawa Viriki mai Vaturova. A yau ga kei Kele, qai nanumi tiko mai o ira kece sara lewe ni koro mai Nameka. Keirau dau taleitaka na vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu, ka ivakaseavu tu ni oca ena veisiga kei na bula galili. Io. Ni keimami dau veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Na vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai Tau, e Purva Street, Simeone Momo Ivalu, Semi Cakauni Tavuki, Sailasa Radaniva, Vereti o Kali o Avenai vata kei Anare e Matacaucau mai Tailevu. Qo ga kina mai Malevani, 128 Noga Avenue, Keilor East, vei Tai Tom, e Sira o Ben, Anasa, o Suo Noni o Bono, Watisoni, a loloma vakabibi tu yani vei nomu tutua. Vakacola vinaka tale tu ga mai dua qo, Tomasi mai Bua, o Seta mai Macuata, o Jimo Seremaia mai Nokonokora, kei Epi Batirerega Nadroga, sa loloma bibi tu yani vei keda tu na siga nikua. Me keitou qai bau nanumi tale ga mai na Dredre Ga Mo Cegu, keitou dau sega ni calata vakadua na veitamani o rau na gone o Tukana kei Pate, kei na nodrau nana o Naomi Ranadi Navonu, e Vuci Road mai Nausori. Na draiva ga ni LT 4140. Io. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu edai, yakavi tiko ni siga Moniti. Io. Na ika-22 ni siga. Vakaevei nomu weekend, o weekend tu vei na? Weekend sa oti qo, oti qo dua na somate, dua ga na lai veitalatala, dua na wekada sa biuta tu na vuravura qo. Levu sara ga noqu gunu yaqona na weekend. Io. Na naba lalai sara ga au yacova tiko na siga Vakaraubuka vata kei na siga Vakarauwai. Yacova sara tiko ga na 3, 4 na kaloko na mataka lailai. E cala, cala. E mosi vei au ni yacova tiko na naba qori. Sa ga dua na gauna mo kidavaka na matanisiga. Kidavaka. tabaka na matanisiga meu gogo na siga tarava. Au dau noqu job na bai liu qo. Io, na kidavaka. Na vakidamataka, na daylight. Sa dau lai lakolako, sa dau lai cudruvi au oti na nodratou na gone. Io. Gone, iko na mataqali gone qo na vakacava sa cakava tiko? O qai kese yakavi siga, o qai lai lesu suku mai sa rarama na vanua. Sa vaka tu na beka o iko. O maca dina tiko mai na yaqona se dua tale na vanua o lai moce tiko kina. Oti au sa mani musuki sobu mai. Sa dau, e musu sobu mai na vu ni veivosataki. Io, niu sa vakila sa qai, sa vaka e tonotona mata mai. Sa vaka e dina sara ga mai na nona itukutuku tu na gone. Sa warai ni dua na gone yaqona, sa vaka ni gone yaqona dua na tamata, sa vaka tu qo. O biubiu kei na 7 na kaloko, 6 na kaloko na yakavi mo lai gunu yaqona. Io. Qai lesu tale mai sa 6, 7 na kaloko na mataka lailai. O lai gunu yaqona tiko se o moce tale tiko dua na vanua. Io, na mataqali tarova ya na curu mai, e? Io. E se tu, e donu tu na laini ya. Vakabula vei kemuni kece sara na wekada ni veitokani voli mai na yakavi nikua. Levu mada ga era na va tu qo, isa, qori vaka sara ga kei au. O momo levu qo qai yabini ga kei na noa. E? Qori e qasi sara ga e duruna. Se macala cava tale vinakata tiko. Sa dau lokaloko na duruna. Se saga tiko na gunu yaqona. Qo, o bui mere yani. A sega ni qai ka, sa dau raici koya tu ga me sa vakalevi koya tu ga, e. A vakalevi koya tu ga. E vaka tu e na buni gone. Io. Sa lakolako au sa lai vakasamataka na mataqali vosa sa vaya. Io. E, sa ra dina tale ga na watida. Ni o keda sa da lai gunu yaqona, dodonu meda lesu mai vale, meda mai moce, e. Vaka me se gauna tu ni yalowai, e cava? Io, qo na, keitou dau le tolu tiko na grog partner. Ni liu se gauna qo? Gauna sara ga qo. Dua na turaga ni Kadavu vata kei na dua na turaga ni Gau vata kei au, keitou dau grog buddies, e. O, na tevoro sa tu. Macawa sa oti sa tukuna ko na turaga ni Gau. Sa message mai o koya vei keirau, tukuna o koya, drau tiko na wekaqu. Au sa dua na ka au vakasamataka tiko. O yau meu sa na qai dau gunu yaqona ga na weekend. Baleta au sa raica tiko qo e dua na ivakatatao levu. Ni noqu dau yadra vakamataka lailai meu dau qai lai cakacaka na gunu yaqona na weekdays. Au sa nanuma o yau meu sa gunu yaqona ga ena weekend. Kena ibalebale dua tu nomudou group. Dua tiko neitou group ni gunu yaqona. Okay. E group sara ga ni gunu yaqona ga. O, boy, sa qai dua na ka vakadabula. Oti au message sara vei koya na turaga ni Kadavu, vaqo vei koya, oi, vakacava na ka sa tukuna tiko mai qo nomu turaga naita mai Gau? Koya sa na cegu na gunu yaqona na weekdays, sa na qai gunu yaqona ga na weekend. Tukuna o koya, io, vakasama vinaka, e. Na group tu qori, kevaka me dou kau lotu, e cabe na tamata, era bula e lomalagi. Sa viavia gauna vinaka me sa da na veisautaka so na ka. Io, ka dina. Au mataka lailai nikua, au sa qai mai, au sa tukuna tiko vei tinadratou na gone. Au sa na via veisautaka tale noqu plan ni gunu yaqona. Meu sa na qai dau gunu yaqona ga na weekend. Meu sa cegu na weekdays. Tukuna o koya, vinaka na watiqu. Au dau, so na gauna au dau lako mai gusumu so na mataqali vakasama vinaka vaqori. Au dau taleitaka. Ia, e dau vakadraki ga, e? Sa vo ga mo qai maroroya sara vakavinaka. Io. Ke au sa tukuna ni sa na gunu, au dau mada na gone, au sa tukuna vei koya ni sa na sega ni qai gunu yaqona. Au sa na sega tale ni qai gunu vakadua na yaqona, noqu bula taucoko yacova niu mate. Oi, vinaka vakalevu. Au vakamuria vakavinaka sara. Lakolako ga yani, kila ga na veitemaki tu ga ni friends. Io. Mani takoso tale mai dua ya, mai vakavuna tale noqu gunu yaqona. Qai gunu yaqona ya sa tara sara, bai tara sara vakaca, sa bai gunu yaqona sara ga veisiga. Io. Ia qo, vakavinavinaka, sa na mai tukuna sara ga na Dredre Ga Mo Cegu, sa na vakarau qo me na veisau tale na plan ni gunu yaqona. Iko mo gunu duva. Meu sa na gunuva ga ena mua ni macawa. Kaukauwa ni gunu yaqona. Kaukauwa ni gunuva ena veisiga. Kaukauwa ni gunu yaqona nei dua na turaga ya. Sa dau gunugunu yaqona, sa lai sivia. Qai kidacala o koya, dabe tu e yasana. Sa mila tu na yavana. Qai taroga, ei, e cava? Milamila sara ga na yavaqu, qo sa mila tu na, sa qai koya tu na. Sa mila tale o koya na yavana tale e dua. Mila tale o koya na yavana e dua. Na kaukauwa ni milamila tu ena nomu koya, sa mila tu na yavana. Ya gona na kaukauwa ni gunu yaqona. De lakolako dua na gauna, iko bau vinaka ya, se bau mila e dua tale na yava. De lakolako mila dua na oli, e? Turaga kei ra marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na vakabula tiko vei Josese kei Luisa. Io. Ciri mai Wasa, mai Kenya, mai Africa. Sa dau rawataki tu na neirau veidredrevaki ena veiyakavi ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. 6 na kaloko. Io. 6 na kaloko ena yakavi vei kemuni e Viti, vei keitou e Kenya, e 9 na kaloko ena mataka lailai. Keitou bera tiko, keitou bera tiko ena 9 na aua. Io. Keirau sa dau qai mai sarava ga na Dredre Ga Mo Cegu ena YouTube. Io. Ni sa dau oti na neirau vakayakavi. Vinaka vakalevu, Viti FM. E sega wale ga ni live ena Facebook na Dredre Ga Mo Cegu. E live tale ga na YouTube. Na YouTube channel. Io. VTFM YouTube channel kei na VTFM Facebook Live. Tau Bulasia. Qo ga i Aitatuki, mai na Yatu Kuka. Qori. Keitou dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara, o Mike, o Mika, o Samu kei kemuni qo ga, o Vola Balewai. Io. O Lodi, o Johnson, o Eroni, o Ife, o Steve, o Joel, o Joeli. Io. O Esi Vuadreu, o The Rock, o Big Boy kei Baldwin, keitou sa loloma sara tu yani vei kemudou kece sara ena yakavi nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga na koro vakaturaga o Visoto, mai Ovalau. A vakabibi tu vei tamai Saki kei ratou na liga ni veiqaravi, vei tinai Saki, ratou a vuli tiko qo na Saint John Theological College, lotu Anglican ga qo na Devo Road. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na veitokani voli mai kina kei na matavuvale nei Father Aquila Tabalo, nanumi tale tu kina vei Na. Vakanuinui vinaka tu yani vaka ni daumaka tu na qaravi ni tavi ena yakavi nikua. Au sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu meu dau lesu mai veikau. Io. Dau mai cross leg ena porch. Sa qai on tu na Dredre Ga Mo Cegu. Dau yali sara ga na lala ni kete ni sa dau on tu na Dredre Ga Mo Cegu. Sarasara tu ga yani qo. Mai vei? E Draiba, Levuka mai Ovalau. Io. Me qai nanumi tale tu ga yani na Vasi family. Vinaka tau, drau mai, O, vakabula tu vei American Samoa. Vei ratou na qe qo nei Tubu na Kaci Kilagi. Vinaka vakalevu sara sema toka mai. Au na vakabula tale tu ga vei iratou mai Niusiladi, Waqarei. Kaukauwa ni Dredre Ga Mo Cegu on tu qo na JBL speaker ni vanua ni cakacaka. Qo e Croft Poles. Keitou vakarorogo tu ga ni qo, nanumi tu kina vei Junior Mala, Lifuka, a loloma bibi tu mai o Keresoni. A gone ni Lau. Kei ratou na gone ni Vanua Levu ratou vakarorogo tu mai qo mai Waqarei. Qori mai Whangarei ni da tukuna. Oi, Whangarei. So. Whangarei. Whangarei mai Niusiladi. Bula vinaka tale ga Dems i Malake. Ei, sa eli tale ka. Io, qo Malake Island Primary School. Malake Island Primary School, qo ga na veinanumi tiko yani qo vei ratou kece sara na kena qasenivuli kece i Malake Island Primary School, ratou dau sega vakadua ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi, me vakamalumu tu ni oca ni oti e dua na siga ni cakacaka. Kerekere, mo talanoataka tale mada mai na lai vuli bete. Veinanumi tu ga yani qo ratou mai Tubuna. Vinaka. O Drausete, o Drausete. Drausete. Io. Rafael Rangel Lautoka, vei Simio Nau Sulio kei Sala, me qai nanumi tale tu kina vei Siriako o Lewa, Siriako Lewa Masala. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi kei iratou na sema toka mai qo mai Telford, mai Bolatagane. Ei, o turaga ni Vione, o Tagane, o Momo, Junior Laqere, o Solo Wainiqolo, Sawana Vanuabalavu. Turaga ni Naitasi, rau le rua, o Seta Raikoso kei Tom Cama, qai nanumi tale tu kina vei Miau, turaga ni Dama mai Bua. Peni Babitu mai Dama mai Bua. Right. Keitou sega tale ga ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veimataka qo ga e Telford, Midlands, Tau Dams, loloma vei tacimu, mataqali Mike Radua, vakanuinui vinaka tu yani Laqere Junior. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Sa, e au na weekend, bera ni o tarogi au, meu sa na vakamacalataka mada ga yani. Au weekend tu ga i vale, au a tu mai vei ratou siga Vakarauwai, au job. E yakavi ni Vakarauwai, au gade vei ratou o Father. Keitou lai dua tu na beseni, ena itikotiko nei Father Koroi, vata kei tamai Sake, vata tale kina vei Father Aquila Tabalo, totoka vakaoti. Moce mai ka, mataka lailai ni Siga Tabu sa qai gade mai vale, gade mai vale. Tawa tale tu ga na vale, tu kina nodratou talevu na gone, nona yaco Avu. Oi. O, vata kei Daku Mere, na vakabula tale tu ga na koro vakaturaga o Buyabuya, na Buyabuya, mai Nadarivatu, keitou mani dua na beseni, vata kei dua na tavale datou tiko mai Cunningham. Dua ika na beseni. Au lako mai nikua meu mai cakacaka vaka e veiciciyaki sara noqu vakasama na yaqona, na waka, na dravudravu. Au raica tale tiko ga na news ena weekend se qai oti ga qo, na veivala vakaveiwatini. Au raica tiko ni dua na turaga yabaki 38 e mate. Io. O turaga yabaki 38 qo, o koya via lai saga beka me lai tataro ena nodrau veivala e rua na veiwatini. E curu tiko i loma na alcohol, ra gunu tiko beka, qai tubu na veiba, yaco na nodrau veivala na veiwatini, o turaga yabaki 38, qai saga, io, me tarova na nodrau veivala vakaveiwatini, mani lomaoku beka ena dua na kaukamea. E vakavuna sara ga na nona kena kau tani na nona bula. Vata ga kina mai Delainavesi, curu bibi tale ga na valenibula levu e Suva e dua na marama, e vakasaurarataki koya tale ga na turaga na watina yabaki 52, ni cola tale tu ga e dua na matanilevu. Boy. Sa kila, kevaka keda sa gunu tiko, ena sega ni rawa ni dua na tukuna vei iko mo kakua ni lai gunu, baleta na nomu ilavo kei na nomu dodonu. Ia, meda lesu mai vale, ni sa da mateni mai, qarauna sara na noda veitalanoa vakaveiwatini. Vei kemuni tale ga na marama, o sa raica vinaka sara ga ni sa mateni tu mo ta. Kua tale ni o vakavosaki koya vakalevu. Io. Laiva mada ga me davo, me sa yadra na mataka cake, drau qai veitalanoa vakavinaka. Baleta ni dua e sa cawiri tu na nona mona ena yaqona ni vavalagi. Dredre sara ga na veitalanoa vata kei koya. Ni sa vuka mai na katakata, qai lako ena katakata, ka ga na yaco waqa. E? Katakata mai malumu. Kevaka sa mateni yani o nomudou ta ena yaqona ni vavalagi, sa kua tale ni o vakavosaki koya vakalevu, se o saga mo vakavuvi ba. E veicalati sara ga na veitalanoa na gauna ya. Vosoti au tu, au via taro dua na taro. Au via taro ga dua na taro, e. Kevaka sa mateni mota, kevaka o iko, e vinaka mo sa mateni sivia tu mai vaya mo lako ni vale, se sa lako mai na vale i loma? Ni ko lako lai gunu, lai mateni. O cei me sa lokotaka mai na vale? O ratou na veitinani i loma. Sa qai na loko sara ga ni vale qori, sa na qai tekivu tale kina veiba. Oi. Io, e vei tinadratou na gone. Iko mo dau understand tale ga so na gauna. Sega, noqu nanuma vaqo, baleta ni na lomaloma ya ni bera mo ta, de lakolako dua na curu mai, loko tu yani loma na katuba. De dua na via levu tako se dua na tatara vavitali. Io, lokotaka na katuba o na, baleta na nona maroroi koya vata kei iratou na luvena i vale. Ko ga ni sa na tukituki yani o ta, kevaka tukituki yani vakasausa, se caqeta na katuba, o tu cake mai, dolava. E laivi koya me lako mai vale, kua tale ni o sa raica ni sa mateni levu tu. Laivi koya mada me davo. Davo, sa qai mataka lailai ni siga tarava, sa bula vinaka. Qai o saga mo na veitalanoa vata kei koya. Dua na bai ni toa toka vaqo e dua na yasa ni vale, qo nodaru friend o George William Pickering. Tukuna o koya, au na gauna au sa dau mateni mai kina, au sega tale ni qai dau lai vakosakosa tale i vale. Ko ga na bai ni toa ya, au sa dabe ga mai varaviravi tu kina. Yadra mai ni mataka, nanumi tale ni dua na pera. Vuti, vuti ya. Io, ya, e rua na ka e yaco na weekend se qai oti qo, e. E mate e dua na tagane yabaki 38 ni saga me lai tataro ena nodrau veivala e rua na veiwatini, vata kei na dua na marama e curu tale ga na valenibula levu e Suva. Ena nona vakasaurarataki koya na turaga na watina yabaki 52. Ni a lesu yani vale, cola tu e dua na mateni levu. Rau veiba sara vakaukauwa kei na watina. Yaco kina na veitaratara, yaco sara kina na mavoa. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, mataka, mataka. Yakavi tiko ni siga Moniti nikua. Io, mataka na Moniti, na ika22 ni siga ni vula o Epereli. O Rupeni kei Silvia, dou bula vinaka, Northern Beaches, dou bula vinaka, Naboro, kei ratou na sema toka mai qo, vakabibi tu vei Silvia Geka. Ia, e Lautoka tale ga vei ratou na staff ni Suai Shipping. O Ricardo Paul, vakanuinui vinaka vei kemudou, kei ratou na sema toka mai qo mai Adelaide, mai South Australia, nanumi tale tu ga kina vei Inosi Matiwai, kei ratou na kena gang. Ei, nanumi tale tu ga vei ratou na gang qo mai Bolatagane, qo sa oti mai na mataivalu ka sa lewe tu ni vanua. O yau na gone ni Sawaieke mai Gau. Sa rua tiko na noqu gone, o Maliana kei Waisiki, gone mai Tuba. O neitou na marama ga ni vanua qo, e yacana o Anouska. Eratou dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka, Anouska. Io. Me qai nanumi kina vei iratou na lewe 37 na vuvale ni lewe ni vavakoso na Tidworth Fijian Methodist Church. Vei na veivale ni lotu kece e UK, lotu Wesele, Tidworth, lewe ni vavakoso levu taudua vakaviti e Peritania. Rogoca ya. Me qai nanumi tale kina vei qase ni valenilotu o Rogo Siano, Ratabacaca family, turaga ni Vuna, Vuma, dua na koro o Vuma. Vuma, Vuma mai Levuka o Valau. Io, Vuma Levuka, vakawati e Nukuloagau, na nodratou yanuyanu mataqali. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na sema toka mai qo, me qai nanumi tale tu ga kina, rogoca. Dau vakilakila neitou na program cava e dau sarava tiko, e dau kakatuvatuva tu ga neitou Dredre na Veiyakavi. Qai dau taroga tiko neitou na se program cava. What program is that? This is a comedy show from Fiji. Oi, oi. Ia. Taroga tiko o Onoska? Io, Onoska. Qai vaqo o koya. Dou kalougata tiko, kerea mo qai loloma sara na veibibi vua na turaga ni Bua Somidiwa. Ei, sega ni mai Somidiwa o yau. Manasa Vula, na vale. O sa qai loloma sara tu yani vua na turaga ni Bua Somidi lailai qo. Turaga ni ovisa Maciu, Satini Sakeo, kei ira na liga ni lawa ena station ni ovisa i Valelevu, me qai nanumi kina tabacakacaka ni ovisa. Ei, nanumi tale tu ga kina vei Tevita Suka, Rova mai Taveuni, Qeleni, kei ratou na kena genge mai Tamsworth, mai Ositerelia. Qai vei ko na, ei, au via tarogi kemuni dua na taro. Sa lako na veitalanoa qo, ko na veitalanoa ni mateni qori. Mateni veiba vata kei na watina, e? Veiba. Ia. Au qai taroga au, kevaka au sa mani mateni mai dua na gauna? Mateni mai dua na gauna se keirau veiba vata kei tinai Avu. Qo e dua na example, sega ni ka dina qo. Ia. Ke keirau sa veiba mai, sa yaco dua na veiba, qai sa dro koya. Sa lesu tale nodratou. Na cava meu na kauta? Pekitaka kece o koya nona isulu, sa dro, sa qai tu ga mo iko vata kei iratou na gone. Sega, kauti iratou na gone. Sega, biu tu mai ratou na gone vei au. Biu tu, io, biu tu mai, kua ni kau. Ia. Biu tu mai ratou na gone, sa lako o koya sa dro, qarava tu mai keri na luvemu, au sa lako. Nomu cakacaka tiko qo, mo biuti au taudua tu. Au gadreva nomu gauna, sa lako mai so na vosa vaya, e? Io. Au gadreva na gauna, au gadreva na nomu imoko, na bogi. Io. E? O lako tu ga lai gunu yaqona, qo basika tu ga mai sa mataka lailai na vanua. Sa rarama tale tu na siga. Na cava na kequ yaga? Mo mai biuti au tu vaqo, sa lako mai so na mataqali vosa vaya, sa biubiu sa gole. Na cava meu cakava, meu kauti koya, meu lai kauti koya lesu mai kina. Oi, qai lesu mai kei vale sa yali o koya. Sa yali. Sa yali, sa volai tu vaqo dua na ivola. Yours faithfully. Iko taci, iko na saga na nomu icurucuru yani va na vale vei na vugomu me rairai vinaka. Rairai vinaka vakacava? Kena ibalebale iko na dua na nomu yaqona, mo na lai sevusevu. Ka tuki se ka waka? Ka waka. Voli so na shopping. Vata kei na Kena ibalebale na ilakolako ni yame qo. Io, iko na lai saga qo mo vakamatavinakataki iko vei rau na vugomu. Ena bata ni na dabe tale tiko ga mo tiko na yavu, sa na raica ni o na gole yani mo na qo vaka mo lai veilakovi lesu tale mai. Na nodrau vakaio o na vugomu vata kei o nomu momo vata kei nomu nei, ena vakatau va na ka o na kauta yani. Kevaka mo kanaka mo yabe sara tu ga ni ligamu ga yavamu qai loma ni vale, na rawa ni lolou vata tale mai vei nomu momo. Isa le momo. Iko na ka ga mo na cakava mo na dua nomu yaqona, dua nomu sevusevu, dua nomu kamunaga lailai. Mo na lai veilakovi lesu tale mai kina, qai so toka nomu shopping lalai. Ni o na yaco ga yani, o na sevusevu sara loma ni vale. Veitalia, kevaka sa lai talanoa o koya, qori vacuvaculaki o raica qo, ta ga sega ni via lesu tale. E? Veitalia sara ke lai talanoa o koya na ka ca taucoko iko cakava mai vua, o vakamokuti koya mai nomudrau loma ni vale. O iko mo na qai saga qo, mo na ubia, mo na lai buluta na ca ya. Me na rawa ni na vakaio lesu tale o tamana kei tinana, me na lesu tale mai o koya. Ke sa vakaiotaka kina, qai besu o koya. Ia sa koya sara ga ya. Sa na lesu tale ga mai o iko i vale, sa na lesu mai vata kei momo. Sa na vakaqara sara ga mai ko na gone yalewa rairai vinaka, ko na gone yalewa ni Samoa, IO Beauty Soap. Io, iko ni o na curu yani lomaloma ni vale vei momo. Oi, dou vaqori. Iko na curu yani loma ni vale vei na momo, iko na sevusevu. Matai ni ka iko na sevusevu. Ni o na curu yani, oti au sa na qai tubera dua na kamunaga mo vei na vugomu, na nomu mai kere veivosoti ena veika e yaco. Sa mai talanoa beka o tinai yavu ena veika e yaco mai neirau i vale. Ia au sa tubera dua na kamunaga, au sa kerea na nomudrau veivosoti. Kau sa kamunaga tale ga qo, au sa kerekere tiko na nomudrau veivakadonui me keirau sa lesu tale i vale vata kei tinai yavu. E vaya na kena icakacaka. Me rawa ni qai vakadonuya kina o rau nomu momo kei nomu nei, me sa lesu tale, mo sa na lesu tale o tinai yavu. Na kena lai bulu na cala ya. Ke vakacava ke vakarua se vakatolu tale mai, sa baci dro tale mai. Ia, na ciqomi? Ia, mo sa na qarauni iko vakavinaka e taci. Rawa ni so na vanua ya, so na ivacu tu ya, o sa na. Io. A lewe davo. O keda sa na sega ni rawa ni vaya, o se bai dro, se bai lakovi, se bai dro, se bai lakovi. Dou vakavudua ga, dou vakadua ga, e. Io. Ia na kena icakacaka e dau vaya. Io, right. O na qai vei koya, e na ka mo na kauta lesu tale va na vale ni nomu momo, mo na lai vakamatavinakataki iko kina vei rau, baleta me na rawa ni vakaio me lesu tale. Qai vakacava o turaga ni tokatoka, dodomo ni tasiri? Qo dua na gone ni tokatoka. Io. Na gone ni tokatoka qo, o koya e vakawati sara ena dua na koro, ena colo kei na itasiri. Colo sara ga. Maleka boi. Dredre sara na nodra raica na waitui, dredre sara na nodra kila na sasalu ni waitui. Sa qai vakasama na, sa lai vula dua na nona dro na watina, ko na marama ni tasiri. Sa qai vakasama ko na gone ni tokatoka qo, na cava mada meu na kauta i vale vei noqu momo, me noqu ikaukau, noqu veilakovi. Sa dredre, au sa vinakata meu qaravi. Sa qai nanuma o koya me sa na canuma mada ga eso ga na sasalu ga ena baravi qo vei keitou ena loma ni tebara me rawa ni kauta. A lako na basa. Qai dua na macawa na nona lawasua. Io. Na lawasua qo na nona biu lawa ni qari. Io. Na wai. Mani dua na macawa qo, veve rawata sara ga ko, e veve 24 na tama ni qari lelevu. Ka loa lelevu. Io, ka qari ka loa lelevu sara ga. A gau, a gau. 20, 24. Vesu vinaka sara kemudrau, tawaisu, sa qai gutuwa cake na colo kei na itasiri. Dua na vesu waka me nona isevusevu. E yaco ga yani o koya i na koro nei watina. Se ratou vakasigalevu sara tu ga mai nona vale vei nona momo. Luva sigaleti tu o ratou na ganena. Sa tasiri o koya e yasa ni vale. Tasiri e yasa ni vale. Sa vaka sara mai qo nona nei. Ai, tamai Sera, io. O, ko na gone mai tokatoka sa, o Jimere sa tapasi qori. I vei, qori qori katuba i muri. Vei noqu moto saisai. A curu sara i katuba i muri ko na gone ni tokatoka, sa dabe sara. Dabe ga sa vakabobo sara. Vakabobo sa biu sara na isuqari levu qo. A sevusevu sara o koya, sa vakaraitaka sara na vu ni nona gole tiko yani. Me sa mai kauti na nodratou na lesu tale. Kerea tiko na nomudou veivosoti ena vuku ni sa ka sa mai yaco, de sa mai talanoa beka o koya na veika rarawa a sotava mai vale. Vakavuna na nona dro mai qo, sa kerea na nomudou veivosoti. Sa dua na kena yaqona lailai sa tiko. Sa isevusevu tale tiko ga loma ni vale. Vata kei sa ivakaraitaki tale tiko la ni dua na sasalu mai noqu baravi. Sa tawa i su toka qo. Me qai vakayagataki tu na siga ni mataka. O nona momo, nona qai raica ga na isuqari, sa ciqoma sara na isevusevu. Sa vosa sara vei luvena yalewa. Sera, raica na yaqona qo sa tiko qo nomudou ta. Ni mataka, mo drau sa na lesu tale. Sa marau na gone ni tokatoka qo ni sa vosa o nona momo vei na watina, me rau sa lesu mai. O nona momo qai raica ga na isuqari. Sa vaqo o koya vei na watina. Qai vakasaqara na qari. Keirau sa gole vale vakoro, keirau lai gunu yaqona. Siga levu tutu qo, siga levu ni siga Vakarauwai qo. Mate na ilavo. Nodrau gunu yaqona tu mai qo i vale vakoro, na vakasama ni nona momo. Sa tu ga va na qari, sa saqa tiko mai vale. Qai kila ni ratou mai colo, e? Io. Era sega ni kila mada ga na isaqasaqa ni qari. Io, ra vulagi kina. Era sega tale ga ni kila ni sa buta na qari, e cava meu na raica va na qari. E vaka na vudi vasoso. Ni sa buta. Io. A qai mani rau gunu yaqona tu mai vale vakoro na, rau na veivugoni. Bilo lelevu, taki sisinai. Rau gunu yaqona tu na siga levu ni siga Vakarauwai qo, mai na 12 na siga levu. Right. Me yacova tale na 12 na bogi levu, me sa Siga Tabu tale. Oi, sa qai dua na tamata ga ni. Sa maca na yaqona mai vale vakoro. E dai ga o na ina koro. Sa rau ia, sa rau o koya vei na vugona, daru sa gole i vale. O rau na taceba mai va na loma ni rara ni nodratou koro. Sa rau taubale mai o rau. Rai tu mai o na qase. Raica tiko na nodratou valenikuro. Sa kure tu. Sa qai se kuvu tu ga na buka. Kuvu tu ga na buka. De sa qai na ivi. Marama se vakasaqa tiko beka ga. Qai ga mo ko dolava sara na katuba ni valenikuro. Oso na qa ni bulu i loma. Ga na ko dolava sara na katuba ni valenikuro. Sa kubou tu na loma ni valenikuro. Rai na ko raici bui ni gone va na yasa ni matadravu se uturu tiko ga na qa ni bulu. To na ona, ona ni mata. Qa ni bilo na buka se ra uturu tiko ga va na kuro qari. A va tu ga me qo na qase mai katuba. Oi, sa buta. Sa qiligili mata o bui ni gone na kubou. Io, io. Tu na ko, uu. Au, na mateni lailai, na mateni ni yaqona drau kauta tiko mai qo. Io. Sa dua na ka na noqu mateni tiko va na yasa ni matadravu qo na kubou ni buka. Io. Noqu saga tiko me buta na tamata tiko. Kila ga ni ra dau vakasaga na bui ni gone mai na koro. Io. Ko na matani viu. Io, matani viu. Matani viu dau culai kina na dalo. Dau culai kina na uto se sa buta se sega. Qo na ka e cakava tiko na marama ni colo qo mai Naitasiri. Io. Mai na gauna tekivu saqa kina na qari qo. Rau biubiu ga o rau na veivugoni levu ni yaqona. Io. Sa saqa tu na qari. O, ko na lala tale. Saqa, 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 saqa. Io. Toro ko na matani viu qo. Me tono tiko, me cula tiko na qari. Io. Me sa malumu se sega. Sa moro koko na ka qo. Sa rau sa va me qo bui ni gone. Na mateni yaqona drau kauta tiko mai qo ra lailai. Io. Sa dua na ka na noqu mateni tiko ga na yasa ni matadravu qo va na kubou ni buka, noqu saga tiko me malumu na tamata tiko loma qo. Au toro tiko ga na matani viu qo, au cula tiko qo, se kaukauwa. E bounce ga, e bounce. Mai na kena tiko me saga kina me cava qo, saga tiko me malumu, se warai ni malumu rawa. A vaka ga qo na qase vua. Ube vinaka tale qai mataka qai keirau lai vaqara buka tale mai qai saqa tale vakavinaka. Na Dredre Ga Mo Cegu, turaga kei na marama, sa na cava tale eke. Da vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas. Io. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Demisi Kakaya. Tou na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.